Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu, mlungu umene wa namba 11 mu nyengo ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Akorinto. 2 Akorinto mutu 11 kuyambira ndime ya 18 zambiranso ndime ya 21 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Onyx Moyo kuchokera ku St. Vincent Palloch, Malambo Kapatika Parish, Mchisi mu Archdiocese ya Lilongwe. Nyimbo yathu ya Salimo ikuchokera pa Salimo 34 ndime yake yoyamba kulekeza ya 6. Mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Mateyo. Mthenga woyera wa Mateyo mutu 6 kuyambira ndime ya 19 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Flavius Makwinja kuchokera ku Our Lady of Fatima Chipoka Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a nkalata yachiwiri ya Paulo kwa Akorinto. Okondedwa, tsopano popeza kuti ambiri akunyadira zapansi pano, inenso ndidzatero. Ndikuvomera mwamanyazi kuti ife sitidali wolimba mtima, kuti nkuchita zotere. Tsopano ndilankhula ngati wopusa, simene wina aliyense anganyadire, zomwezo inenso ndingathe kuzinyadira. Kodi iwo ndi Aheberi? Inenso. Kodi iwo ndi Aisraeli? Inenso. Kodi iwo ndi ana Abrahamu? Inenso. Kodi iwo ndi atumiki a Khristu? Ndikulankhula ngati wamisala, ndine mtumiki woposa iwowo. Ndidagwira ntchito kwambiri kopambana iwo. Kawirikawiri ndidali pafupi kufa. Kasanu Ayuda adandikwapula mikwapulo 39. Katatu Aroma adandimenya ndi ndodo. Kamodzi anthu adandiponya miyala. Katatu pa maulendo athu apanyanja chombo chathu chidasweka. Nthawi ina ndidayandama pakati pa nyanja tsiku la thunthu, usana ndi usiku. Pa maulendo anga ochuluka ndidakumana ndi zoopsa za mtsinje, zoopsa zachifwamba, zoopsa zochokera kwa Ayuda azanga ndi zina zochokera kwa akunja. Ndidapeza zoopsa m'mizinda mthengo ndi pakati pa abale onyenga. Ndidagwira ntchito zolemetsa, ndipo kawirikawiri sindidalawe tulo. Ndidamva njala ndi ludzu, kawirikawiri osaona chakudya, ndipo kusowa zovala ndi kuzizidwa. Kuonjezera pa zonsezi, tsiku ndi tsiku ndimasungidwa ndi udindo wa kusamalira mipingo yonse. Ndani ali ofowoka? Ine osakhala naye pamodzi mukufowoka kwakeko. Ndani amene mnzake amuchimwitsa? Ine osavutika mu mtima. Ngati ndiyenera kunyada ndidzanyadira kufowoka kwanga. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, musadziwunjikire chuma pansi pano, pamene njenjete ndi dzimbiri zimawononga ndiponso mbala zimathyola ndi kuba. Koma muziwunjikire chuma kumwamba, kumene njenjete kapenanso dzimbiri siziwononga, ndiponso mbala sizithyola ndi kuba. Pajatu kumene kuli chuma chako, mtima wakonso kokhala mkomweko. Maso ndiwo nyale zowunikira thupi la munthu. Ngati maso ako ali bwino,
m'thupi mwako monse mumakhala kuwala, koma ngati maso ako sali bwino, m'thupi mwako monse mumakhala mdima. Tsono ngati kuwala kumene kuli mwa iwe kusanduka mdima, mdima wakewo ndi wochita kuti go. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Phale ndi alongo, lero ndi lachisanu mu mlungu umenewu wa 11 mu nyengo ya pachaka, po mawu amene akutitsogolera posinkhasinkha za mawu a Mulungu amene tamva lerowa ndi mawu akuti amene akubwera mafunso kuti chuma changa chili kuti? Kodi chuma changa chili kuti? Ndiye mawu alerowa angondikumbutsa nyimbo imene adayimba wansembe odziwika bwino, odziwa kuimba bwino, Father Augustine Kaliu. Ali nyimbo yawo imene amayimba kuti kodi mtima wanga udzakhazikika poka utakhala mwa inu Yawe. Choncho nyimbo imeneyi itithandiza kuti tisinkhesinkhe za mawu amene tamva lero. Pa moyo wathu a tsiku ndi tsiku, nthawi zina kuti moyo uyende bwino, anthufe timafuna zinthu zambiri zotithandiza. Zina mwa izo ndi monga chuma, nyumba, ena amafuna zovala, malo abwino, enanso akusakasaka magalimoto abwino, ena akufuna foni, enanso kuti moyo ukhazikike amafuna maudindo. Izi zimene pa moyo wathu a tsiku ndi tsiku timazifuna kuti moyo udziyenda bwino. Komatu nthawi zina njala yofuna kupeza zinthu ngati izi imawonjeza nthawi zina, pakuti mtima wathu sumakhala m'malo mwake ngati tilibe zina mwa zinthu zimenezi. Mtima wathu umakhala wefuwefu kufunitsitsa chuma, mtima wathu umakhala wefuwefu kusakasaka magalimoto ndi zinthu zina zambiri, kaya ni maudindo, mtima wathu sukhazikika. Ngakhale maloto athu amangokhala olota ndalama basi. Zokamba zathu zimangokhala zoganiza ndalama, zopeza ndalama basi. Mtima wathu nthawi zina umalamulidwa ndi ndalama, umalamulidwa ndi zinthu zambiri ngati zina mwa zimene tatchula apa. Tsoka ilo nthawi zina ena mwa atumiki a Mulungu amene mitima yawo ikuyenera kukhazikika mwa Mulungu, amene akuyenera kudalira za Mulungu nthawi zonse, nthawi zina chidwi chawo chayamba kumathawa mwa Mulungu. Kuwaona nthawi zina ngakhalenso kuwamva, iwotu amangokamba za momwe angapezere galimoto. Nthawi zina mwina amangokamba za mmene angalimire chimanga kuti apeze chimanga chambiri. Mapulani yawo amangokhala kuti chuma apeza bwanji. Kaya malangizo awo amangokhala malangizo a chuma, kuti amene akuwalangizawo akungowapatsa za chuma basi kuti aganize kuti chuma chipeza bwanji. Ayiwala kunena kuti mwina munthu amene akumulangizayo mwina za chuma alibe nazo, za malo alibe nazo, mwina malangizo amene akuwafuna nthawi imeneyo ndi amoyo wake wauzimu. Malo moti amfunse kuti kodi ndikulangize zotani, basi amangomuwuza za chidwi chake kuti chingokhazikika pa ndalama, kaya mmene angalimire angatani, mmene basi angapezere zinthu zapansi pano. Akuyiwala kuti iyeyo mwina malangizo amene akuwafuna ndi amoyo wake wauzimu. Mwina moyo wake wauzimu sukuyenda bwino, kuti kaya mmene angayendetsere utumiki wake. Ndipo zindikira kuti khalidwe lotere lilipodi pakati pathu. Ambuye Yesu Khristu lero akutilangiza kuti tisinkhesinkhe za mmene timafunira, timagwiritsira ntchito zinthu ngati zimenezi. Chifukwa nthawi zina zinthuzi zimatenga moyo wathu wonse, zimatenga maganizo athu onse, zimatenga tsogolo lathu lonse. Nthawi zina zimafikatu potilamulira, ndipo zimatisintha khalidwe nthawi zina, mwakuti izitu zimatiyiwalitsa Mulungu. Choncho Ambuye Mulungu akufuna kuti zisamatiyiwalitse iwowo ayi, kuti chidwi chathu chikhale chenicheni, kuti chuma chathu chili kuti. Choncho vuto lokondetsetsa zinthu izi lilipo pakati pathu.
vuto limeneli nlotani? Vuto laketu ndi lakuti m'malo moti tidzidalira chithandizo cha Mulungu, mwina timangodalira zinthuzi. M'malo modalira chitetezo cha Mulungu, mwinatu timangodalira chitetezo cha zinthu tazitchula, chitetezo cha chuma, kaya cha katundu wathu, kaya anthu ena ndi ena, kuyiwala chitetezo chimene Mulungu amatipatsa. Ndiye Mbuye Mulungu lero akuti tisazunjikire chuma chathu pasi pano, koma tizunjikire chuma chathu kumwamba. Pajatu komwe kuli chuma chako, mtima wakonso kokhala nkomweko. Chuma chako chili kuti? Mtima wako uli, mtima wanga uli kuti? Mtima wathu umakhala kuti? Kodi umakhala kuchuma? Kodi mtima wathu umakhala kundale? Mtima wathu umangokhala kofuna kuti tipeze ndalama, tipeze makobidi? Kapena mtima wathu uli kwa Mulungu? Mtima wathu uli kuti? Chuma chathu chili kuti? Pajatu kumene kuli chuma chathu, mtima wathu uliso komweko. Choncho lero tikuyitanidwa kuti tizidalira Mulungu nthawi zonse, ndipo mitima yathu ikhazikike pokhapokha itakhala mwa Mulungu. Nyimbo yathu ikhale yomwe ichi, kuti mitima yathu idzakhazikika pokhapokha itakhala mwa Mulungu, itampeza yawo, osati itapeza chuma, osati itapeza katundu. Ayi, tikumbukire nkhani ya Agustino uja wa ku Hippo. Poyambatu mtima wake udali osakhazikika, udali wefuwefu mtima wake, amasakasaka zinthu za dziko lapansi. Ndipo pamapeto pake mtima wake udakhazikika, utakhala mwa Mulungu. Ankaona ngati mtima wake utha kukhazika mwa zinthu zina zijatani nazi, koma iye adachitira umboni kuti mtima wake udakhazikika atakumana ndi Mulungu. Tipemphere pa nsembe ya misayi kuti tengere chitsanzo cha Augustine, ndipo tiphunzirepo Ambuye Yesu Khristu atatiphunzitsa lero kuti mitima yathu ikhazikike mwa Mulungu yekha basi. Mtima wanga udzakhazikika pokhapokha utapeza inu Yawe, pokhapokha utakhala mwa inu Yawe. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.